Dipake mangrimba sarong. Yo, lako seksi ada'. Ta usahakan pi na sarong la pake to minaa mangrimba. Sarong. Mai ma'din takadong-kadongi dolo te musik bambu jong. Ma'din takoko kuasebu takadong-kadongi dolo. Pajong itu le ina ma'bua tama. Pasade itu inan de tu. Pak Irsan. Pak Irsan. Pak Irsan. Dede. Angka kita bulan lombai bayo bibiri. Setambah kau ada. Bang Saldi, Bang Aldi. Bantu Pak Irsan lah. Yo, angka lambai bayo bang bibiri kena tua. Kemudian ia duka te oto yo, da'dua na ala parkiran melo. Sebelah more supaya dipindah parkirkan. Ya. Semua kendaraan yang menghalangi. Barakatu bapaknya nyong tulan ini. Pertama itu polo bakan deh itu apa raka? Dos Aqua, dos. Ya. Ya, Bang, ya, itu dos Aqua. Apa dia? Ya, te apa te yo na tama apa dusun. Ya, apa ki dusun yang depan tengko? Nah, pada tama sesuai dengan pembagian. Ya, na sadia. Ya. Informasi melema tae pasarong. Ya, lako beko, Pak Ketua atau to parenge Rante Dollok. Na sitammu Pak Kepala Lembang Gasing. Ya, beko na Lembang Gasing na dagaki. Lamo tu ladine lambung itu malita. Pada koko-koko itu kantong mai. Ya, tama apa ding paling makadong-kadong ina sanga tapi na lako keluarga. Yo. Ya, bento te to rampo. Takadong-kadong ite to ma basar. Susimo to tu umbeloi kalandona sangka', kumua pantan onin na batingi pantan na lindo na mario. Oh. Ya. Lako Pak Dokter Rudi, Pak Dokter Titi, ya. Puang Alam Toraya. Pak Victor, Datuan Batara. Takaringan-ringanni pitu sepukuta tasebok-sebokan ini. Kua iatu tuang Alam Toraya tallu, tuang adat toro, tuang petoro, na tuang guru. Oh. Den Pak Waka Toraja Utara, Pak Kapolsek Mengkendek, takadong-kadong ite to mabas lan. Yo, Pak Niko Mangera. Ya, hadir. Pak Dewan. Pak Ketua KPU. Pak Rizal Randa. Ya, Pak Kadispora, Pak Erik Kristal. Ya, lako mento keluarga. Ya, Pak Ketua KPU. Iya, iya duka te silongku dulu lakkian. Bai la nai mo panitia, ta sorong-sorong, la kaboko sidi la tabe. Iya. Iya. Jadi, la ta pemelo-melo upu'na simisa-misa la ta paupu'. Siulu'ku Ne' Lembang, sengsi ada' nabampiki' sarong, tae'pa sarong inde. Iya, lako keluarga, tu nampoi sarong. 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 Susimo tu angka na la kasituru'. Iate tedong bisamo dipeberulangi, jadi mentama ko to. Satu. Iate tedong digere', la napeberulangi Tampo sola Rante Dollok. Te, tau kumi. Iate, ko sibagi-bagi bangmo kumu nalili' Lembang Patengko, te tallu e. Tama kumu. Nama domi-domi. Dadi la merasa ko, te to dipokada to, iana masyarakat Tampo ba'tu Rante Dollok dai tama. Susi duka de Patengko to. Dadi lako siulu'ku sia kita mintu' solona sata sabara'. Iya, iatu nde Patengko ko kamu to masyarakat pura didulu mentama komi. Susi yang mai Tampo na Rante Dollok. Tamelada tertib. Pada mo to kurre sumanga'. Tabe' lako Bapak Gonsa, Bapak Gonsa. Ma'kada pokomi keluarga inda tu nampui sarong de tu napaindan dipiki mai. Sarong. Iya. Iya, naga te to manampan dari mi lembui bang itama. Ande na buda to bendan na to manampan. Iya.